Zaangc Tin-Hungh nyei cing-nzengc biauv horpc zuqc zoux daux gaux nyei biauv, mv baac benx maaiz maaic nyei dorngx mi'aqv. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yie nyei biauv se weic daux gaux nyei dorngx, mv baac meih mbuo longc zoux janx-zaqc bingx nyei kuotv. Ninh hungx jienv nyei saeng-kuv mingh aqv. Baav jienv ninh, maiv dungx dorngx. Ziouc baeng daaih gaax, ziouc baeng daaih. Domh sai mienh njaaux leiz nyei fin-saeng caux gunv baeqc fingx wuov deix zoux hlo mienh dauh baav qaqv daanh Yesu weic zuqc zuangx mienh taaih Yesu zoux.